Абонӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны йӕ тыхы бацыд гамхудтӕ ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк. Уый тыххӕй бардзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Документмӕ гӕсгӕ, базарадон объекттӕ ӕмӕ кусӕндӕтты уӕвгӕйӕ адӕмы дарын хъӕудзӕн медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Уый хауы ӕхсӕнадон транспортмӕ дӕр. Хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ цӕст дардзӕн промышленность ӕмӕ транспорты министрад, уыимӕ бынӕттон хиуынаффӕйад ӕмӕ экономикон райрӕзты министрад. Цӕмӕй коронавирус адӕмыл ма парахат кӕна, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны фӕкарздӕр зианмӕ цӕуыны ӕгъдау. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды бынӕттон хайады минӕвӕрттӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй зианы фснайыны хъуыддӕгтӕ чи кӕна, стӕй йӕ бонмӕ чи ӕрбамбырд уа, уыдоныл ног уаг нӕ ахады. Уыимӕ, 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ сидынц се нӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ хӕдзары лӕууын. Также организаторам траурных мероприятий рекомендовано принять меры по обеспечению социального дистанцирования между лицами, участвующими в указанных мероприятиях, по использованию ими средств индивидуальной защиты органов дыхания, а также средств дезинфекции. Кроме того, рекомендуется по возможности ограничить численность лиц, участвующих в траурных мероприятиях. Управлением Роспотребнадзора по РСО «Алания» в случае выявления нарушений санитарно-противоэпидемического и дезинфекционного режимов составляются протоколы о временном запрете деятельности объектов с последующей передачей в судебные органы. То есть функционирование продолжат только те объекты, на которых соблюдаются требования санитарного законодательства РФ.